ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله ولا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد مفتاح باب الرحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم أما بعد Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah telah memberikan kita taufik hidayah serta inayah pertolongannya kepada kita agar dapat berkumpul lagi di majelis rutinan mingguan ini yang insya Allah majelis ini diberkahi dan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kan kita nih hanya pulang hujan, lawas kada hujan lah. Karena tempat salah satu yang afdal berdoa dan mustajabud da'wah ialah sesudah kemarau panjang timbul hujan. Nah nih mudahan kan dengan berkat malam ini hujan Allah panjangkan umur kita, Allah sehatkan badan kita, Allah ruaskan rezeki kita. Yang jomblo mudahan lakas ditemukan jodohnya, amin amin. Dan Allah matikan kita dengan husnul khatimah bi ghairi hisab, amin amin ya rabbal alamin. Dan tak lupa pula salawat serta salam selalu kita haturkan kepada keharibaan kita, suri tauladan kita, panutan kita ialah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga beliau, sahabat beliau, pengikut beliau ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Alhamdulillah. Kita melanjutkan pelajaran 2 minggu dahulu karena insya Allah kita ba'alahalat seminggu kitabnya kitab hadis, seminggu kitabnya kitab fikih. Nah berganti-ganti lah supaya kada bosan juga gitu nah. Hari ini tak kena jadwalnya kitab fikih, kita melanjutkan pelajaran 2 minggu dahulu. 2 minggu dahulu kan penjelasannya tentang asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Dan lanjutannya ialah sholatu sambahyang. Nah sholat artinya sambahyang. Dalam bahasa Banjar lah sambahyang lah. Sambahyang dalam bahasa Banjarnya. Dalam bahasa Arabnya atau dalam bahasa Indonesianya juga sholat. Nah itulah kita akan membahas tentang sholat. Rukun Islam yang kedua mendirikan sholat 5 waktu. Nah mendirikan sholat 5 waktu. Mana dalilnya rukun Islam yang kedua ialah sholat? Dalilnya diriwayatkan daripada Imam Abdullah, daripada anak Sayyidina Umar bin Khattab, Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, apa kata Abdullah bin Umar bin Khattab? Bunyal Islam ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sudah 2 minggu dahulu. Yang kedua wa yaqamis shalah, mendirikan salat. Nah, itulah dalil yang mengatakan bahwasanya rukun Islam yang kedua ialah salat. Nah, karena rukun Islam yang kedua salat, maka jangan dianggap remeh. Karena apa? Diriwayatkan hadis daripada Imam Turmudi, Imam Abu Daud dan Imam An-Nasai. Rasulullah bersabda, "Inna awwala ma yuhasabul 'abdu yaumal qiyamah min 'amalihi salatuhu." Nah, bahwasanya awal amal ibadah yang dihisab atau dilihat pada hari kiamat nanti oleh Allah Subhanahu wa taala ialah salat. Nah, fa in salahat salasa lahu sairul amali wa in salahat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu banyak riwayatnya, ada yang mengatakan fa in salahat salah sairu amalih wa in fasadat fasada sairu amalih. Ada juga riwayat yang mengatakan fa in salahat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Banyak riwayatnya, tapi intinya misalnya sambahyangnya baik, insyaallah sabaratan amal yang lain baiknya itu sedekahnya kah, puasanya kah, zakatnya kah, memberinya kah, apanya kah baik juga. Nah, misalnya salatnya buruk
amal lain pun otomatis ikut buruk juga karena mengikut sholat tersebut. Nah, maka karena itu sholat ini sangat penting dan perlu diperhatikan. Awal karena ialah tiada apa itu sholat? Rukun Islam yang kedua mendirikan sholat 5 waktu. Oleh karena itu tiada sah dengan tiada bersuci. Maka terlebih dahulu kami kata musonib, kata guru uluni, kami terangkan peraturan bersuci. Nah, mau kada mau misalkan kita hendak sembahyang otomatis kita berwudu. Misalkan sembahyang kada berwudu sembahyangnya kada sah, kada diterima. Karena apa? Karena syarat sahnya salat ialah bersuci. Kaidah usul fikih apa? Mala yatimmu wajibun illa bih fahuwa wajib. Apapun mala yatimmu sesuatu yang tidak sempurna kewajiban melainkan dengan sesuatu tersebut, kecuali illa fahuwa wajibun. Maka hukum sesuatu itu ialah wajib juga. Sambahyang nih kada bakalan diterima, kada bakalan sah kecuali dengan berudu, maka hukum berudu tadi wajib. Nah, karena salat itu syarat sah salat ialah berwudu, bersuci. Maka karena itu Musolni pengarang kitab ini atau guru ulun sidin mendahulukan dengan menjelaskan sedikit menerangkan tentang bersuci. Kaidah usul fikih yang lain juga, misalkan mala yatimmu wajib illa fi fahuwa wajib tadi bisa dikiaskan lain. Berhaji. Berhaji itu kada wajib, berhaji kan wajib bagi yang mampu. Bila kada mampu artinya kada wajib berhaji. Berhaji itu mampu harus ada ongkos, maka kita wajib supaya kawa berangkat haji wajib mencari ongkos. Ongkos itu barang ngai bagawi kahkan niat barang haji mudahan dengan kita bagawi nih kawa berangkat haji misalkan gitu. Nah, apakah bagawi macam-macam, ada yang bagawi itu, bagawi inilah. Nah, dan apabila seseorang dari rumah niat bagawi keluar rumah itu niatnya supaya mencukupi kebutuhan anak bini kah. Nah, misalkan di rumah itu satu langkah hanya melangkah dari rumah itu dihitung fi sabilillah. Apabila meninggal dunia dalam keadaan bekerja dan dia niat sebelum berangkat bekerja tadi untuk menafkahkan kebutuhan anak istrinya yang di rumah keluarganya, maka jikalau mati dalam keadaan bekerja tersebut, insya Allah orang tersebut mati dihitung mati syahid akhirat. Karena mati syahid itu ada dua kan, ada mati syahid akhirat, ada mati syahid cuma di dunia tapi di akhirat kada. Contohnya kayak apa? Syahid di dunia tapi di akhirat kada. Misalkan berperang melawan Israel ya, misalkan zaman kayak ini kan Israel misalnya nih, niat datang ke Israel sana, ke Palestina misalkan, niat nih andai kata aja aku ke Palestina aja berperang jar, mati aku, nama aku dikenang bang ya. Bah, andai kata menang melawan Israel nih, binian Israel tuh ku ambili bang, ku lah jadi bini kedua, bini ketiga aja, misalnya kayak itu nah. Nah, maka orang seperti tersebut jikalau meninggal dunia tidak dihitung dengan mati syahid akhirat. Tapi dihitung syahid dunia is okay no problem. Tapi syahid akhirat kada. Karena apa? Karena niatnya salah. Niatnya untuk mendapatkan perniagaan dunia. Beda hal misalkan, wah ini kita hendak ke Palestina berperang. Niat kita menjunjung tinggi kalimat la ilaha illallah. Memerdekakan bumi kita Palestina yang niat-niat yang bagus. Apabila meninggal dunia maka orang tersebut mendapatkan dua, syahid akhirat dan syahid dunia. Nah, itu berdanyalah tergantung niat. Karena apa kata Rasulullah? Innamal a'malu bin niat. Nah, segala amal kebaikan itu tergantung dari niatnya. Apabila niatnya buruk, maka hasilnya buruk juga. Apabila niatnya baik, maka hasilnya baik juga. Nah, lanjut. Babu toharoh. Bermula ini bab penjelasan tentang bersuci. Toharoh itu pada syara, nah pada syara ini pada agama kita, pada hukum agama Islam apa? Ialah memperbuat barang yang mengharuskan sholat dan sebagainya. Seperti wudhu. Nah bersuci itu taharah itu diantaranya apa? Wudhu. Mandi. Mandi itu termasuk bersuci juga. Kan ada mandi hadas besar, ada hadas kecil. Nah termasuk juga bersuci mandi.
tayamum. Nah, tayamum ini untuk mengganti wudhu ataupun untuk mengganti mandi. Karena pernah di zaman sahabat Rasulullah SAW ketika itu beliau dalam keadaan junub, kada bisi banyu, berinisiatif jadinya kan Rasulullah bepada misalkan hendak bertayamum, misalkan pengganti air wudhu itu bertayamum, tapi karena tahu cara bertayamum kayak apa, maka sahabat Rasulullah ini saking inyane hendak gawi tayamum nih, ngaran karena ada banyu kan dalam keadaan junub lagi. Napa yang digawi sahabat ini? Bagulung-gulung di pasir. Nah, sabijian awaknya beti lanjang begulung di pasir. Nah, bolak-balik. Ngaran karena tahu cara tayamum kan. Setelah Rasulullah melihat demikian, sahabat begulung-gulung di pasir. Napa nih? Kayak kucing. Bahasa kita ini kan kayak kucing itu nah. Kada kayak itu pun Rasulullah kada nyambat. Tapi kita aja maksudnya kan bahasanya kayak begulung-gulung di pasir napa nih? Kayak kucing mandi gitu kan leh. Nah ternyata kata Rasulullah bukan begitu cara bertayamum, tapi cara bertayamum itu cukup menyapu wajah dan dua telapak tangan. Dah kadusahin begulung nang kayak kucing tuh kadusah gitu aja. Nah setelah demikian mendengar kata Rasulullah demikian, sahabat itu pun membersihkan tubuhnya dan cara bertayamumnya cukup membasuh, menyapu wajah dan dua telapak tangan. Nah itu diantara cara bertayamum. Dan cara bertayamum ini berbeda pendapat kan mazhab kita kan Imam Syafi'i itu tadi wajah dan dua telapak tangan. Ada mengatakan pulang entah mazhab lain sampai buku lali aja. Nah macam-macam. Bila kita kan ashab Imam Syafi'i wajah lawan sampai siku. Nah caranya gin, cara bertayamum. Nah misalkan nih tangan kena pasir tak tempel di tangan. Penjelasannya di bab tayamum aja kan masuk ya. Belum lagi. Ini secara ringkas saja. Tayamum ialah diantara cara bersuci dan menghilangkan najis. Nah, maka air yang sah dipakai untuk bersuci itu ada 7 macam. Di antaranya nomor 1 ialah nih hujan. Nah itu nomor 1. Pertama air untuk bersuci itu pertama yang paling afdol banyu. Setelah air di tangan Rasulullah itu nomor 1 pertama kan air paling suci. Yang kedua air zam-zam. Yang ketiga ada yang mengatakan air hujan ya. Nah. Bahasanya yang paling suci lah itu nah. Bila yang paling afdol kan pertama air di tangan Rasulullah ketika perang yang memancar itu pertama, kedua air zam-zam dan yang ketiga air hujan. Karena air hujan ini airnya netral dari langit kan. Kada mengandung apa bahasanya korupsi lah apa-apa macam-macam gitu nah kan bahasa gitunya kan apa tuh erupsi dan apa-apa lah gitu lah. Sejenisnya itu lah. Nah, pertama air hujan. Yang kedua air laut. Air laut. Yang kedua lah air laut tuh bujur pang masin hendak baudu silahkan di air laut kada masalah. Karena masin pang yang rasanya guru aja masin. Gitu dasar mulai zatnya masin gitu nah. Air laut kan kada berpengaruh dari apapun. Nah, pertama air hujan, yang kedua air laut dan yang ketiga air sungai. Air sungai tahu aja sungai Barito kita walaupun coklat warnanya leh. Hirang coklat ya kada masalah itu emang alaminya nang kayak itu ti warnanya. Orang di luar sana bingung melihat banyu kita, kenapa warna hirang ya? Dikira banyu apa? Padahal banyu akar lah. Banyu akar tuh di internet tuh banyak kelebihannya jar. Makanya bubuhan kita ini bunga-bunga serangnya jar. Oi, kayak nah kan. Di antaranya kayak nah kan. Air akar. Ya kan masalah andai kata airnya warna hijau kah, warna pink kah, warna ungu kah. Tapi asal mula dari airnya kayak itu ya kan masalah dipakai wudhu kayak itu nah. Dasar mula dari sananya. Timbul pang pertanyaan kayak apa aja misalkan airnya nih taganang di kolam ganal misalkan di kolam renang. Asalnya banyunya nih jernih hai, misalnya belumut pas berubah jadi warna hijau. Nah itu kan ada masalah karena itu banyunya hijau tuh karena lumutnya tadi dari atas kita seolah-olah melihat banyunya kayak warna hijau. Karena gitunya tuh ada masalah dipakai untuk berwudu. Sama juga banyu karuh habis tsunami apa longsor kah di sungai misalkan. Di sungai itu habis longsor kan tuh banyu tuh karuh dipakai wudu kada apa-apa lah, kada masalah dipakai berwudu karena itu emang kayak itu dah bila longsor kan mau kada mau dah banyunya karuh dipakai untuk bersuci pang kawah aja sah. Ya namanya tanah. Namanya tanah ya. Yang ketiga tuh, yang keempat air telaga atau air sumur. Nah, air telaga tuh kayak telaga tuh macam-macam lah.
Ya air telaga kayak air sumur kita nih kan. Kawa dipakai gesan berdoa. Yang kelima air pancuran sumber. Nah air pancuran ini kayak apa? Orang yang katujuh naik ke puncak-puncak tuh nah. Ke gunung-gunung tuh. Itu kan dari mata air sudah dekat ya. Nah gitu nah. Nah kita tuh. Yang di gunung-gunung tuh ada mata air tuh suci dipakai untuk dipakai untuk bersuci. Sem, air pancur sumber ya. Yang keenam air salju. Nah air salju ini biasa di wilayah luar negeri lah. Salju ini Korea aja. Nah Korea aja di Korea sana itu sah jadi pakai gasan bersuci. Dan yang ketujuh air embun. Nah misalkan pagi-pagi itu berembun-embun ya. Enak baudu makanya itu karena lagi banyu. Tapi kita mustahil juga karena ada banyu di sini leh. Tapi andai kata terjadi juga tuh karena ada banyu dipakai air embun itu tidak masalah karena air embun termasuk air 7 yang sah dipakai untuk bersuci. Kesimpulannya ketujuh macam air ini dapat disimpulkan dengan kata yang ringkas yaitu, nah ini kata ringkasnya yang 7 macam tadi, setiap air yang turun dari langit, nah dari langit apapun itu dan yang terbit dari bumi boleh sah bersuci dengannya. Nah itu kesimpulannya. Apapun yang turun dari langit, apapun terbit yang dari bumi itu sah dipakai untuk bersuci. Nah, karena sudah 20 menit kan dan setelah ini dilanjutkan pembacaan kitab Manaqib Syekh Saman lah Al-Madani. Mungkin sekian yang dapat ulun sampaikan. Salah khilaf mohon dimaafkan dan ditagur jika ada ketersalahan. Kita lanjut minggu depan, 2 minggu depan insya Allah judulnya kemudian air di atas terbagi 4 bagian. Nah air 7 macam di atas tadi terbagi 4 bagian lagi karena 2 minggu ke depan insya Allah kita lanjutkan. Dan setelah ini dilanjutkan oleh Ustadz Puadi kan pembacaan Manaqib Syekh Saman Al-Madani. Nah pas benar Puadi Al-Madani. Nah itu kan. Kita lanjutkan. Tafadhol. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullah. Al-Fatihah al-Hadratin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususan ila sahibul kitab Syekh bin Abdul Karim Musamman Al-Madani Sirin Nabi wa ali Nabi Bisri Suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarihi wa jadzabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah. Wa ashkuruhu an manna alaina bil imani bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihim al bahiyyati saniyah wa usallim ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zuhri abi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nuri amma ba'du. Ya kah, kita sedikit membaca manaqib Syekh Saman. Apa garang itu manaqib? Manaqib itu kisah ya kaki, kisah guru kita, guru Dayat membaca kitab fikih. Ini nganu apa nih kitab kisah Quran, Al-Quran. Al-Quran itu isinya ada 3. Yang pertama ada ayat tauhid, yang kedua ada ayatul ahkam, yang ketiga ada kisah. Ayat tauhid contohnya apa? Ya ayat kursi. Na Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum, itu ayat tauhid. Ya kah? Surah bang, surah adalah surah tauhid. Ada ya surah Al-Ikhlas yang qul huwallahu ahad Allahus samad, itu surah tauhid. Contohnya Mbah tu pulang isi Al-Quran ada yang kedua ayatul ahkam. Ayatul ahkam itu anu apa nih? Tentang ayat-ayat tentang masalah ilmu fikih. Ya kan ilmu fikih yang dibaca guru tadi ya kan termasuk daripada kitab masalah fikih. Mbah tuh pulang yang ketiga ada kisah isi Al-Qur'an tuh. Kisah di dalam Al-Qur'an itu ada terbagi 2. Ada ngarannya tahliyah, ada ngarannya takhliyah.
tahliyah itu ya kah kisah orang nang baik, lamunnya tahliyah itu kisah orang nang kada baik. Contohnya napa? Ada kisah Nabi Musa, ada kisah Fir'aun, ya kah? Ada kisah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ada kisah Abu Jahal, ada kisah Abu Lahab, ada kisah Sufyan, Abu Janda bang, kada belum lah, belum lahir ya Abu Janda ya, belum lahir kada belum janda belum lahir. Nah, sama itu teta itu berarti kesimpulannya ya kah Arkanuddin itu ada terbagi tiga. Arkanuddin ada terbagi tiga, ada yang pertama ada iman, yang kedua ada Islam, yang ketiga ada ihsan. Iman apa iman? Iman tauhid. Lamunnya Islam apa Islam? Ya tadi fikih. Ya kayak yang ketiga ada ihsan. Ihsan itu apa? Ya ilmu tasawuf. Ya termasuk daripada kisah yang kita baca ini termasuk daripada ilmu tasawufnya. Fikih itu ada terbagi dua. Ada yang anu ngarannya fikih zohir, ada fikih batin. Yang guru baca tadi itu kita fikih zohir, ya kan masalah badan, masalah nang digawi, masalah jawahir, itu ngarannya fikih zohir. Lamunnya fikih batin, ya ke fikih batin itu nganu apa nang di dalam masalah hati, itu ngarannya ilmu tasawuf. Termasuk daripada nang kita baca, ya kan nang kita baca yaitu masalah manakib orang wali. Mudahan kita tahu anu apa nih, mudahan hati kita berasih sama itu tetah. Pada usia mendekati balik, beliau belajar berbagai ilmu agama. Beliau mengunjungi para ulama yang mulia lagi berpengetahuan tinggi. Nah ya kasidin belajar karena al ilmu tu ta'allum. Bermula ilmu tu dengan belajar, kalimatnya gin ta'allum. Ta'allum itu diambil daripada kalimat ta'allama ya ta'allamu ta'alluman. Itu anu apa nih fungsinya daripada wazan ta'allama, daripada mauzun ta'allama, itu fungsinya ya kali takallub, berat, berat. Maka dari itu beliau ya kah mengunjungi para ulama ya kah nang mulia supaya napa? Supaya berpengetahuan. Ya kah sidin mau belajar ilmu agama, di mana ada guru di situ ada sidin, ya karena sama itu nang berpengetahuan tinggi. Dan pulang beliau belajar ilmu fikih. Nah ya kasidin belajar ilmu fikih. Lawan siapa sidin belajar ilmu fikih? Yaitu kepada ayahnya sendiri, yaitu Syekh Abdul Karim. Nah abah sidin orang alim, punya waladul asad tu asad, ya ke anak singa tuh pasti singa. Tuhfazul aulad wa auladul aulad bitaati abi wal ajadat, ya kan jagai anak, jagai cucu dengan taatnya kuitan. Wajar sesuai anak tuh singa tuh sesuai ya karena sama itu. Ya kasidin belajar fikih lawan abah sidin yakni Syekh Abdul Karim. Dan lagi sambungannya kepada Syekh Abdul Wahab di antara guru sidin bin Mustafa Al-Qalandawi. Dan pulang sidin mengaji lawan Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi, ya kah di bidang ilmu hadis. Ya karena sama itu dua guru ya kah nang membimbing sidin di bidang ilmu hadis. Dan lagi beliau belajar kepada Syekh Muhammad Ad-Daqaqi yakni di bidang ilmu alat. Ya kah ilmu alat seperti ilmu nahu, sorob, balaghah, mantik. Ya kah keempat-empatnya sidin belajar lawan Syekh Muhammad Ad-Daqaqi. Ya karena sidin belajar juga ya kah ilmu alat. Dan lagi beliau belajar juga kepada Syekh Muhammad Al-Maghribi. Dan beliau mengambil baiat tarekat khalwatiyah, ya kah tarekoh khalwatiyah, serta dengan suluknya kepada Al-Arif Billah Syekh Muhammad Mustafa Al-Bakri, sehingga beliau menjadi khalifahnya di kota Madinah. Nah sidin jadi khalifah daripada guru sidin yaitu Syekh Mustafa Al-Bakri di kota Madinah. Dan lagi sidin mengambil baiat tarekat Qadiriyah kepada Al-Arif Billah Syekh Muhammad Thohir dengan
sanad yang muttasil kepada Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Berarti thariqah sidin ada terbagi dua. Ya kan, yang pertama thariqah sidin khalwatiyah, yang kedua ada thariqah sidin qadiriyah. Jangan qadariyah, ya kah? Qadiriyah. Nah, sama itu ada dua. Dari dua thariqat khalwatiyah lawan qadiriyah melahirkan thariqat sama niyah, nang diambil sanat lawan abah guru. Nah, sama itu tuh ya kah, ya kah, dari anu apa nih, dari Datuk Kalampayan hulu ya kah, turun ke abah guru sampai ke kita ya kah, tarasai tarikat tarikatnya mudah kita kau mengamalkan ya karena sama itu tuh mbah tuh pulang dan lagi di antara kepanjangannya kah, nah sama itu tuh sambungannya syahdan ada, dan adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu memandang Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu baik lagi membimbing ruhnya sehingga derajat kewaliannya terus ke tingkat kesempurnaan. Ya kak, ini ngarannya apa? Karomat. Ya kayaknya ada apa nih? Ada karomat itu di wali, ada mukjizat itu di nabi. Kedua-duanya baik karomat lawan mukjizat itu datangnya dari kudrat Allah. Ya karena sama itu dari kudrat Allah. Lahir anu apa nih mukjizat itu kepada nabi. Cuman ada sebuting ngarannya irkhas. Irkhas itu ya kak, irkhas itu terjadi kepada nabi, cuman anu apa nih lagi kenanakan sih Den, lagi kenanakan kelebihan nang didapat seseorang ya kak, lagi kenanakan ya kak, kebanyakannya para nabi para wali itu ngarannya irkhas ya kak. Irkhas itu kelebihan ya kan nang diberi Allah ya karena sama itu ada ngarannya juga maunah. Maunah itu ya kak kepada anu orang nang alim maunah. Mbah tuh ada juga istidraj ya kak, istidrat tuh apa ya kak, anu apa nih dibari makani ya kak, kumpai sapi dibari makani kumpai 3 kali sehari. Sapi itu dibari makani ya kak 3 kali sehari, dibari makani kumpai, gonol awaknya, lamak awaknya. Cuman ganal-ganal awaknya ya kak pas sudah nang hari haji disembelih orang itu ngarannya apa? Istidrat ya kan. Nah, sama itu tuh nah ya kan itu ngarannya karomat. Ini karomat sih sidin ya kan, sidin dibimbing langsung lawan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian pulang sambungannya seperti dinyatakan beliau di dalam perkataannya, laisa li ahadin minal masyayikhi alayya minnatun wa innama hiya li sayyidil insi wal jinnati. Artinya guruku kata sidin yang paling banyak berjasa hanyalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu diantara guru yang paling berjasa lawan si sidin ya kah. Syahdan adalah halnya Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Dan sidin suka uzlah, yakni menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk khalwat, dan lagi melazimkan beliau ziarah ke Baqi', yakni tempat pekuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasidin ketujuh ziarah, dan makom sekalian sahabat Nabi di dalam negeri Madinatul Rasul serta hampir dengan masjidnya pada tiap hari, lalu berzikir dan membaca Al-Quran di tempat itu. Nah ya kasidin ketujuh ziarah ke kubur Nabi, ke kubur istri-istri Nabi itu salah satu ya kah gawian sih sidin ketujuh membaca Quran ya kah di kubur, menghadiahkan lawan Nabi lawan istri-istri Nabi ya kah. Kemudian pulang sambungannya, dan adalah kelakuan sidin ya kah pada ketika itu menyembunyikan akan ilmu dan amalnya hingga datang kepadanya perintah dari Hadratur Rasul menyuruh untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya. Itulah orang bahari ya kah, munnya kada disuruh ya kah kada mengeluarkan tulan ilmu, mun kada disuruh ya karena sama itu. Cuman mudahan kita ya kah berkat ya kan apa nih disuruh paguruan mengamalkan ilmu, mudahan ilmu kita beberkah ya karena sama itu tetap ya. Kemudahan kita dapat mudahan kau mau himungi
Rasulullah ya kan nang dibaca ya kah anu apa nih gawian Nabi ya kayaknya kan anu apa nih itiba mutabaah lawan Nabi itu kan ada terbagi tiga ya kah ada pintangan akwaluhu ada pintangan af'aluhu ada pintangan ahwaluhu pintangan akwal napa pintangan akwal pintangan akwal guru membaca hadis ya kah guru membaca hadis itu akwal itu akwal Nabi kita kawa ma'amalakan dari akwal itu berarti kita mutabaah lawan Nabi. Mbah tuh pulang yang kedua ada ngarannya anu apa nih af'aluhu gawian Nabi. Contohnya nang kaya sembahyang, nang kaya bersuci berwudu, apa segala macam itu sebaratan gawian Nabi. Ya kah itu sebaratan gawian Nabi. Nang kaya apapun gawiannya di dalam ilmu fikih itu sebaratan gawian Nabi itu ngarannya apa? Anu af'aluhu. Ya kemudahan kita kawa ma'amalakan ya kan nang dilajarakan guru sama itu tuh ada ahwal belang ahwal itu akhlak beliau ya karena sama itu innama bu itu liutammima makarimal akhlak innama belang bu itu mual liman nah sama itu tuh ya kah mual liman kemudian belang sambungannya belalawas ya kah lapar deh parut jujur ya terakhir dan lagi wasiat ini ada nang ulun senang ya kah daripada wasiat seden dan lagi wasiat Tuhan Nabi Muhammad Saman radhiyallahu anhu yaitu lazimkanlah oleh kamu ya kah wahai segala murid-muridku sidin memadahkan lawanmu murid bawasiat lawanmu murid sekalipun bawasiatnya lawan murid kita mendengar juga ya kah mudahan kita hukum murid sidin apa wasiat sidin ya lazimkanlah olehmu akan sembahyang 5 waktu berjamaah ya karena sama itu tuh tak nyejar Habib pengarang anah sih Pak Guru Habib Abu Bakar Habib Abu Bakar Syata lain Habib Abu Bakar Syata ya kan Habib Abu Bakar Syata jersidin ya kah salah satu orang penuntut ilmu nang ma'amalakan lawan ilmunya ya nih sembahyang 5 waktu berjamaah itu yang paling penting tuh ya kah orang nang paling ma'amalakan lawan ilmu tah ya kah itu sembahyang 5 waktu berjamaah itu nang disuruh banar ya karena sama itu sepaling kurangnya ya kah ma'amalakan ilmu yaitu sembahyang 5 waktu berjamaah pun pulang jesiden wasiatnya dan sembahyang Jumat dan membanyakkan zikrullah berzikir lawan Allah dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al ya kan musyahadah wahdatul af'al itu ya kan apa nih mengenal gawian Allah yakni belajar ilmu tauhid atau belajar sifat 20 atau juga dan wahdatus sifat itu salah satunya juga lamun musyahadah wahdatul af'al itu gasan kita orang awam dan wahdatus sifat itu gasan kita orang awam yakni belajar sifat 20 dan wahdatul zat nah namun wahdatul zat itu gasan orang khawas nah orang sampai anu dah anunya wasil sudah masaknya ya itu wahdatul zat dan muraqabah dan membanyakkan akan membaca Al-Qur'an nasidin ketujuh membaca Al-Qur'an kemudian kita ketujuh membaca Al-Qur'an ya karena sama itu araha salambar ya kak araha salambar sehari ya kah asal ada membaca Al-Qur'an ini kada ya kah udah Ramadan hanya harta buka Al-Quran ya kah bedabu Quran di dalam lemari ya kan sama itu tetap ya kah mudah-mudahan kau ma'amalakan ketujuh membaca Quran ya kah barang sehari salambar setengah lambar nah paling kurang ya paling kurang pun ya kah asal ada baca ya kah Quran kada bedabu di dalam lemari ya kan sama itu dan lagi ya kah salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sidin ketujuh bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kah sakurang-kurangnya gasan kita orang awam 10 kali barang sehari munnya kawatu banyak kiai ya kah salawat lawan Nabi dan lagi membanu sidin wasiat sidin membanyakkan akan membaca istighfar dan memperbanyak sedekah ya kah dan menyampaikan hajat ketika mendapat segala
manusia ya, karena sama itu sama aing nang kayak sohibul hajat minta bacakan mana manakib nih orang nang mungkin ma'amalakan ya kah, nang disuruh nang diwasiatakan si dunia ini bersedekah dan menyampaikan hajat segala manusia ya kah, kita lapar kalau tah nah ya kah, si dia menyampaikan hajat kita di samping mahajat apa nih, hajat parut hajat hati jua ya, kadang minta bacakan mana menakib ya kakak sejak lo tah nah sama itu tata basadakah makanan gasan parut minta bacakan doa manakib gasan hati nah itu tata langkar langkar bener ya kan, nah sama itu. Kemudian pulang sambungannya, ketika mendapat kesusahan baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat, karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambahi kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah. Itu diantara wasiat si Din. Ya kemudahan kita kalau mengamalkan, mudahan ya kah sehat, mudahan panjang umur, mudahan berumrah bahaji, ya kah mudahan dapat anak cucu soleh solehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khotimah, mudahan qabul hajat ya kah sahibul hajat. Al-Fatihah.